Nú ætlum við að halda áfram með tölfræðina. Nú ætlum við að skoða skífurit. Þegar við erum að tekna skífurit þá þurfum við alltaf hlutfallslega tíðni eða prósentur. Komist aldrei hjá því. Ef að gögnin sem við erum með er ekki gefin upp í prósentum þá þurfum við að rekna prósentuna. Og ef þið muni ekki hvernig að rekna prósentur í svona að þá getum við skoða myndband nr. 2. Það sem við byrjum alltaf á að gera þegar við erum að rekna svona að þá og tekna skífurit, þá byrjum við að tekna hring. Ég er ekki með hringfara í tölvunni þannig að ég mæli með því að þið notið svo leiðis því að þetta er alltaf fallegra og notið reglustiku. Við þurfum að byrja eitthvað staðar. Það skiptir ekki máli hvort við teknum þetta upphafstrik hér. Bara það þarf að vera eitthvað staðar. Svo þarf að leggja gráðubogan ofan á strikið. Þannig að gráðubogin, og nú ætla ég að teikna fyrir ykkur gráðuboga, sjá hvað mér tekst það vel upp. Svo einhvern veginn líta gráðubogar út. Hér er punktur. Þessi punktur á að fara yfir þennan punkt hér. Þessir punktar er að fara á sama stað, síðan á þetta strik að liggja meðfram þessu hérna. Og svo les ég, passa ég mig, það er kvarði hér og það er kvarði hér. Ég verð að lesa þann kvarða sem byrjar í 0, hér eða hér. Annar byrjar í 0, hinn byrjar í 180. Og ég verð að lesa það rétt. En nú ætla ég að tekna og nú þarf ég að ákveða, ætla ég að tekna fyrsta í þessa átt eða í hin áttina. Og nú ætla ég að tekna í þessa átt og þetta eru 20 gráður. Þá þarf ég að vita hvað eru 20%, þetta er ekki 20 gráður, þetta er 20%. Hvað eru 20% margar gráður? Þá þarf ég að vita að hringurinn er 360 gráður, en þetta eru hvað mörg prósent? Þetta eru 100%, þannig ég ætla að skipta upp í 100 parta, 1% er þá 3,6. Þá þarf ég að segja alltaf sinnum 3, þá var það sinnum, 0,6, sinnum 3,6, sinnum 3,6 og rekna hvað ég fæ út úr þessu. Það er þá gráðufjöldin sem ég á að nota. Þetta eru 72 gráður. Þetta eru 162 gráður. Þetta eru 108 gráður og þetta eru 18 gráður. Svo legg ég gráðubogann hérna yfir. Fyrsta er 72 gráður. Það er svona það bil. Hér ekki staðar og þá tekna ég strik með reglustikunni hér á milli. Svo legg ég gráðubogann þannig yfir að nýja sem sagt þessi punktur hér, hann fer aftur hingað en nú fer þessi lína meðfram þessu. Ég held ekki áfram út frá þessu. Ég sný gráðubogannum með því sem ég er að tekna. Næst á að vera 162 gráður cirka bát. Það er svona um það bil. Hér ekki star. Þá tekni ég aftur línu. Þetta voru 20%. Þetta eru 45%. Bara svo ég viti hvað ég er búin að tegna. Næst á að koma hjá mér 108 gráður. Það er svona um það bil. Hér ekkur staðar og þá eiga að vera 18 gráður eftir sem passar nokkurn veginn. Þetta eru þá 30% og þetta 5%. Þetta er þá útlönd. Þetta er þá sumarbústaður. Þetta er útilega. Og þetta var ekkert.
Þegar ég legg saman prósenturnar hér, þá fæ ég 100%. Þegar ég legg saman gráðurnar, þá fæ ég 360 gráður sem segir mér þetta gengur upp. Það sem vandasamast hérna í raun teikningin sjálf, en það ekkert sem kemur í staðin fyrir æfingu þegar maður ætlar að teikna svona myndir. En þá þessu lokið.